Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua txhua tus. Mas kuv kuj zoo siab thiab mus tshawb nrhiav tau ib tsab xov xwm yuav muab coj los mus tham tsim kev lom zem rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ces nyob rau hnub vas thib 23 hli 7 2021 uas yog nyob rau ob peb hnub no dhau los, ces kuj muaj ib qho teeb meem nyob rau lub xeev Kuam Npis uas yog nyob rau peb Nyab Laj teb chaws yav nruab nrab teb. Mas xws li qhov duab uas peb tab tom pom ntawm no, ces yog rau tus kwv tij neej tsa Hmoob nrog rau plaub txhais ncej qab, nws yog cov seem nqaij zoo thiab yog cov nqaij nyuj. Ces yog nyob rau hnub vas thib 23 hli 7 2021, nyob rau ntawm rau tug me kwv lossis rau tug kwv tij neej tsa Hmoob no, lawv tau los mus sib sab laj thiab lawv tau los mus tua ib tug txiv ntxawm nws npoj nyuj uas yog nyob koom zej koom zos, nyob rau thaum lub sij hawm yog 12 moos tav su. Ces lub sij hawm thaum sawv ntxov lawv kuj tau pom tus txiv ntxawm no nws caum thiab tav nws npoj nyuj tuaj mus saib nyob rau pem tshav nyuj. Yog li ntawd lawv tau los mus sib sab laj ncaj kiag rau thaum 12 moos tav su uas lub sij hawm thaum tus txiv ntxawm no nws rov qab los mus noj su nyob rau nram tsev. Ces lawv tau cus tes hluav thiab lawv tau tuaj mus tua tus txiv ntxawm no ib tug thav nyuj uas yog ib tug heev. Tus nyuj no yog ib tug uas zoo nkauj thiab nws muaj lub nqi yog 30 li nyiaj Nyab Laj, 30 cawm nyiaj Nyab Laj na yom. Ces lawv tau muab tua thiab hlais plaub txhais ncej qab uas yog cov seem nqaij zoo kawg nkaus thiab tab tom yuav coj mus ci noj nyob rau pem roob. Ces thaum lub sij hawm yog 12 sij 40 ntawd, tus txiv ntxawm nws txawm rov qab tuaj txog rau ntawm nws lub tshav nyuj lossis lub tsev phooj saib nyuj, mas nws kuj tau pom hli uas nws tus nyuj tau tuag nyob rau ntawm tog, nyob rau ntawm ib tog tsev zov nyuj na yom. Ces nws kuj tau ntshai kawg nkaus plhu puas tag huv tib si thiab. Yog li ntawd nws kuj tau khiav rov qab los mus tshaj xov rau tswv zej tswv zos thiab ntaus xov tooj mus rau tub ceev xwm nyob rau yav pem toj. Yog li ntawd lub sij hawm maj nroos lawv kuj tuaj ceev kawg nkaus li thiab tuaj tshawb nrhiav. Ces rau thaum uas 1 sij 15 na yom, 1 moos 15, ces lawv kuj ntes tau xws li yog rau tus kwv thiab nrog rau plaub ceg ncej qab uas yog cov seem nqaij zoo. Thaum lawv tab tom coj plaub ceg ncej qab no coj mus rau pem hav zoov thiab yuav ci noj, lub sij hawm thaum uas lawv tab tom rauv tau taws thiab taws tab tom cig loj loj ces lawv kuj tau raug ntes, vim hais tias tus txiv ntxawm no nws kuj maj nroos thiab nws kuj tshaj xov rau cov tswv zej tswv zos nrog rau tub ceev xwm nyob rau sab pem toj, lawv kuj tuaj saib tuaj xyuas tuaj khuaj sai sai thiab. Ces thaum uas 1 sij 15 no yom, ces lawv kuj ntes tau xws li yog rau tus kwv nrog rau plaub ceg ncej qab cov nqaij zoo uas yog cov nqaij nyuj no, thiab thaum kawg lawv kuj coj rau tus kwv tij neej tsa Hmoob uas yog cov kwv no coj mus nplua xws li yog ib tug 5 cawm nyiaj Nyab Laj. Ib tug 5 cawm no mas, rau tus no mas yog 30 cawm nyiaj Nyab Laj na yom. Ces tus nyuj no kuj lub nqi kuj yog li ntawd thiab xwb, ces lawv kuj nplua xws li yog ib tug 5 cawm, ces lawv rau tus yog 30 cawm. Thiab tom qab ntawd lawv kuj coj rau tus kwv tij neej tsa Hmoob no coj mus nyob rau hauv tsev laj cuj na yom, nyob rau hauv tsev laj cuj lossis nyob rau tsev kawm twj na yom. Yog li uas ib tug yog 1 xyoos txhais. Ces raws li soj ntsuam los rau ntawm plaub tug me kwv no lawv kuj yog ib cov uas yug lub xyoo mos mos kiag li. Lawv yog yug xyoo 2000 nce toj thiab xwb, thiab lawv kuj yog ib cov uas zam plaub hau daj plaub hau liab, tsis mloog niam txiv lus, tsis nyiam los mus xyaum kawm, tsis nyiam los mus coj lub moj yam thiab ua tus qauv zoo mus khwv noj khwv haus ncaj ncees. Yog li ntawd lawv tau siv lub tswv yim tsis ncaj ncees mus txhav noj txhav haus, mus nyiag luag teej luag tug, mas qhov no yog ib qho txhaum kev txhaum cai, tsis ncaj tsis ncees. Yog li ntawd lub sij hawm kuv tsuas los ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa li no thiab xwb. Mas nyob zoo rau nej txhua txhua tus cov phooj ywg sawv daws.